Sawik. 14 urang tu, urang terminal Solok. Hah? 14 je terminal Solok. Yo. Lamak lalok di cincin tu. Iyo. Sudah enak. Tapi mato lalok, ha. Sampai kopi lah. Kopi je. Jadi, iyolah, mahal lalok tadi malam. Yo, ya, Pak. Kalau kalah lebih sudah tu lah mahal lalok. Ribuan no batu aso ampek, 64. Siap. 87 lah. Tapi yang masang 78 tu. Dia 32. Kalau di Ngalau tu nak muih beri setel-setel tu deh. Jadi kalau di apo muah, ya. Yang bos spidol dulu lah. Honda tu pelatnya dia pun. Komplit dulu. Iyo. Dah terkenal dulu nak. Ado-ado, ya. Iyo, ado-ado sebuah. Komplit tu lah. Iyo, komplit tu. Sampai kapalo dia buat di jalur jalan. Di bawah kereta ni, tak. Lagi itu lah tirang deh. Tahu ah. Lari abih tu, kita ni kumpul tu. Awak manyintai ya. Dia nak yang tak lupa je situ. Ya. Lawan lah siapa nak cik? Ada gajah? Bos. Awak santai lah, awak. Kawan tu, awak, ya. Ya. Awak nak kena tungguan, ya. Ya. Awak nak tunggu. Tunggu jadi nanti. Ya. Kalau dua je nak keliling ke Bogor. Antara Bogor dan kira kuat. Ya. Kabur kan. Buat ke pagi ni, buat Bandung. Buat dah, buat dia. Pas terem, gumuk dah, lepas tu. Pas terem di luar cari, di dalam. Lamo di dalam tu licin. Di Masri yang mau buka. Jadi luar mas terem tadi. Jarang kada di dalam. Jaga di muka apo tu? Kantua apo tu? Iya. Siapa tu, siapa tu kan? Iya. Kawan ada di kakak berdua, dua kolong tadi. Iya. Tengok dia tu tadi. Masalahnya di lokasi tu nak boleh. Kau masih lakang bisa bukan dari. Ya, ada tumpang nak salah deh, nah. Ndak ada. Dulu mah ada tu. Indak, iko batumpang ko je sapo ko. Di sini kerbet. Ya. Ada. Ada tumpang, ya. Berpasang. Makan pasang. Di sekarang ni pasang tu. Kan ado jadi apo lubang sinan tu buah. Ado tukang basi. Iyo. Dari ma tak si baru, eh. Cawang. Batu siko ngeri ni. Hah? Batu siko ngeri, Wak, yo. Wah. Harus dibati jo tembok dah, anu. Yo kan? Iyo. Kok mau runtuh tadi? Hah? Mau apa tu sekali? Kemudiannya? Mau meratakan. Batu ni aja, tapi jatuh ke bawah, yo. Jadi rajin. Oh, kasus kok. Bunuah ni pancik awak, kamarin marangkak ketek ko. Buah nan gaek semua tu. Hah? Oh, ada razia tu. Kalau nan bangkai tu, ada tu lah. Hah? Lah mati lah yang tembak. Ya, sumbiang tu. Iyo. Jahit tu lah. Iyo, jahit. Mangaja kaban, siko takah pos ko. Main tembak, senang. Nang galeh-galeh kacang tu, kecek. Main tembak. Jahit, aja urang Honda, iyo, kecek. Sambiring namo tu. Ya. Sambiring. Sambiring. Oho. Nah. Macam ni, dia mikir, "Awak, awak, sudah nah, ka Bandera samo aja yang karajo nah." Jadi, ambil Sambiring. Kalau untuk di anu, di Ngalau. Mang Canu. Bismillahirrahmanirrahim. Yo. Alhamdulillah. Si Sumbiang mah, apa nampak si Sumbiang? Iko nan kamuah lah, mati lah sakik kaki. Hah? Tagak 55. Tahu, tahu. Tahu, tahu. Kacang kuning tahu. Nan cari no, bawa no, Bukittinggi tu, tahu. Hah? Pendatang. Ya. Kecek lu, aku Bukittinggi. Ya, masuk nang sikit tembak. Nan di bukit tu kadang, yo. Kadang. Itu rajo yang mungkin tu. Pas sini bawah tu, kabel lah, kabel ka batang, anu yang di ateh tu lah. Disilang kabek no ko. Iyo. potong parkir sajo ya. Ya. Sebentar saja, Om. Duo. Duo. 200 biji, kalau nggak salah. Coba ya, dulu lah, berarti itu 200 ya. Nah, ya. Aduh, sewa ka limo kan. Tuan ko. Ha? Kali 200 setengah kan. Ya. Aduh. Pokoknyo urang Galeh tu makan cik punyo jalan tu. Tu iyo nyo kecik namo tu iyo. Yo tu AC ko isi paripurna. Hah? Salah deno ko. Ba, ba? Salah deno. Ah, salah. Ah, salah deno. Tempang sakali langsung. Ini parah ini. Jadi urang tu nan. Jadi urang tu bagi cek, tukar susu nanti. Di mana-mana eh, dah, Bang. Anak mati tu deh. Urang tahu pai nyo, pai tu deh. Sia? Yo, si Cok, Cik Mani. Oh. Si In. Itu lo maki eh, DPP Kapul malam tadi. Ado lah, ado lah, siang gadang ri. Ado. Petang ni boleh di sini. Yo sia Erik pai gini, yo tapi lebar nasi. Yo Bang Ucok majak den, yo lah payah aja den namo Erik. Dia barangkali dia ajak. Ini kena ajak, ini kena di ikut preman juga makan oto dulu, tunggu menunggu oto dulu, Bang Ucok. Tukar mahal ya macam. Ko Ucok tu lah gaek macam ko. Jaleh lagi tak? Si Bera lah tabakiak tu, Pak. Ha? Si Bera. Bera. Tadi yo, tahu makan ka dia tu, ah. Tadi? Dia tu alai. Ado, jam, tahu makan. Si Bera tu bisa no pulang. Kalau ka pulang, eh. Tibo no di apo, eh? Di wisata Minang awek kanan. Kalau naiak no tu ka kapa nak pulang kan. Ah, bisuak pagi, sore, malam no. Solo tu limo subuh kan. Ah, kalau itu pandai. Banyak karajo nan lain. Ini parah ini. Banyak karajo nan lain. Aku komandan pos satu bakal. Ah, preman kan, tapi minta apo ka tu, minta apo? Oh, makan. Waktu ang barangkek, ang nampak kapalo den jadi. Supir ang kan, yo supir ang. Supir ang mati ado no, dicari dulu supir ang tu. Supir ang pulak dek dia. Ya. Karena kan, bang. Iya. Karena nan dia pun. Hah? Enggak. Ya. No, nah, nah, ini mati ado Sukaregindo. Waktu dah nampak. Dah jalan. Si In ko. Ya. Ah, si In ko, abang baru naiak tu, Bang. Abang jaga makan. Makan dengan saya dulu, Bang. Berarti naiak. Tenang lah. Ah, tu pun ado mana dia mana dia, Bang. Iya, dia. Dia mesti lain yang nak demo pulang, dia lalu dia nak mangap dia. Nak mangap. Nak percaya. Kami japi.